Sierra. Tango. Yankee. X-ray. Ça enregistre? Oui, tu peux y aller, et t'épancher. Encore. Merci. J'y retourne. J'ai de la vaisselle. Chers passagers, chères passagères, soyez les bienvenus à bord du Styx. Je me joins à notre cher capitaine pour vous souhaiter la bienvenue à bord de notre navire. Comme vous le savez sans doute maintenant, et suite à la dernière communication en date, notre destination n'est sans doute pas celle de vos rêves. Cependant, vous avez pris place à bord d'un navire qui bénéficie de tous les agréments possibles. Je dis bien tous. Mais soyez tout de même prudents dans vos souhaits. Je vous rappelle que vos plus noirs élans et désirs vous ont conduit en ces lieux. Il serait dommage qu'ils vous mènent sous des latitudes où nous-mêmes craignons de naviguer. Revenons à votre voyage. Si sa vocation s'avère moins enchanteresse que prévu, nous avons à cœur de rendre votre croisière la plus agréable possible. Mais je me rends compte que j'ai oublié de faire les présentations. Je suis Basile Melpomen, le chanteur de la Polonia, où le chef barman Ronald James Dioniso et moi-même vous attendons. Vous trouverez ici le réconfort nécessaire et les boissons qui vous permettront d'oublier, de manière temporaire tout du moins, d'une part les actes qui vous ont conduit ici et d'autre part le sort qui vous attend. Nous ouvrons à la tombée du jour et fermons nos portes lorsque la nuit s'achève. Le temps pour vous de réfléchir pendant la période diurne à vos actes passés et peut-être de faire la paix avec vous-même après une nuit d'ivresse et de débauche. Nous serons très heureux de vous accueillir et serons disponibles pour évoquer avec vous vos crimes, vos pensées les plus secrètes et tenter de penser vos blessures les plus sanglantes. Soyez assurés que la musique saura adoucir votre peine si elle n'a pu auparavant avoir le même effet concernant vos mœurs. Après tout, vous avez embarqué à bord du Styx de votre plein gré. Chères passagères, chers passagers, encore une fois, Ronald et moi-même vous souhaitons la bienvenue à bord. Vous nous trouverez sur l'entrepont Paradis et Enfer. Nous vous attendons nombreuses et nombreux à la Polonia pour vous enchanter de chansons et de cocktails. Au passage, nous souhaiterions vous faire une recommandation qui a son importance. Évitez de descendre à la cale. Si l'apaisement temporaire qu'elle semble apporter peut s'avérer séduisant, nous vous déconseillons fortement d'y demeurer. Il y a des choses que nous-mêmes, en tant qu'équipage du Styx, ignorons ou préférons ignorer. Au plaisir de vous accueillir à la Polonia et à très bientôt. Voilà. Hop! Tu as fini de les plaindre. Prends le magnétophone et dépose-le où bon te semble. Il faut bien que je les réconforte un peu, non? Bien sûr, après ce qu'ils ont fait. Bref, il faut bien les amadouer un peu si tu veux continuer à boire. Enfin bon, tu sais ce que j'en pense, tant que je suis payé. Tu fermeras le rideau derrière toi? Tu sais combien la lumière du jour m'incommode. Et ne joue pas les indifférents. Je sais qu'au fond de toi, tu les plains un peu aussi. Je les plains de t'écouter surtout. Allez, à demain Basile. À demain soir, Ronnie. Encore.
âmes sans repos, tant d'esprits torturés. Ils sont si nombreux, si agités, encore si pleins de vie. Une véritable murmuration des tourneaux. On croit en apercevoir quelques-uns, mais ils sont des dizaines, des centaines, des milliers. Leur nombre ne semble jamais faiblir. Rogny a raison. Mort miséricordieuse, comme tu aimes ta culpabilité chérie. Nul ne sait votre sort, pauvre tête perdue. Vous roulez à travers les sombres étendues, portant de vos fronts morts des écueils inconnus. Oh, que de vieux parents qui n'avaient plus qu'un rêve sont morts en attendant tous les jours sur la grève. Ceux qui ne sont pas revenus, on demande où sont-ils? Sont-ils rois? Dans quelle île nous ont-ils délaissés pour un bord plus fertile? Puis votre souvenir même est enseveli. Le corps se perd dans l'eau, le nom dans la mémoire. Le temps qui surtout tombe renverse une pluie noire sur le sombre océan. Jette le sombre oubli. Et quand la tombe enfin a fermé leurs paupières, rien ne sait plus vos noms, pas même une humble pierre. Dans les 3 cimetières où l'écho nous répond, pas même un saule vert qui s'effeuille à l'automne. Pas même la chanson naïve et monotone que chante un mendiant à l'angle d'un vieux pont.